Menghadapi demokrasi dengan politik demokrasi tanpa akhlak menjadi sumber permusuhan dan perpecahan dan saling menzalimi. Semuanya karena gagal akhlak. Berbeda partai, berbeda kepentingan, bermusuhan dan dendam. Tak pekat bersatu reng gagal akhlak persih lagi tayu ia mureng batuk baik karu-karu. Baru reng batuk yang batuk baik karu dah kun. Ya hari. Pupulih batuk ile insya-Allah baru ia. Begitulah manusia yang gagal akhlak, tak bisa didamaikan. Perbedaan umatku rahmat, perbedaannya saling memperkuat, bukan saling menghancurkan. Semuanya disatukan oleh kepribadian dan akhlak.